Ayo langang mangojek hari ko. Tangah hari lo ado pacah talua leh. Baa lah caro ko. Kok ka pulang, bini di rumah berang-berang se. Ah, dibae keliliang-keliliang namuah ko dulu. Mano tahu kok ado panumpang di jalan tu, di dalam tu, dalam komplek tu. Astagfirullahaladzim. Lah jam 9 ko, ha. Malah si abang ko nyo dak tibo-tibo ko, ha. Ka jadi ka pasa ko. Iko abih lo ikan lah mah. Deh, lah payah bana maruak laki-laki ko nyo. Keceknyo ka nyo antannyo. Tapi sampai kini anu jo pulang-pulang, ado baa carito ko, ha. Atau naik ojek ajo kali yo. Ya udahlah, naik ojek se lah deh. Ojek. Malah tukang ojek tu, ndak lo ado tukang ojek doh, ha. Eh, abih lo kapalo lauak di pasa leh, ha. Eh, ibu ko bantuak ko paralu ojek tu? Ojek, Pak. Ya, Bu. Ojek kan, Pak? Ya, Bu. Pai ka ma, Bu? Ka pasa, Pak, Pasa Jodoh. Pasa Jodoh tadi? Ah, bara, Pak? Kalau jo ibu bara bana lah, baetong-etong, terserah ibu se lah, bara ibu bayia. Awak batetangga mah. Ah, 5.000 lah ya, Pak, ya. Tambah lah saketek, Bu. Ah, 6.000 lah gitu, 6.000 ya. Ah, jadilah, tu pacah talua. 6.000 ya, Pak, ya. Jadi, jadi. Ah, jadilah. Baa lo tu, ko ndak nio lo distatir, ndak lo nio iduik-iduik. Baa lo nan tajadi. Heh, payah lo. Ka pai. Cari ojek lah agaknyo. Ada ojek nggak ya? Eh, Nur? Eh, Bang Sarip. Rancak bana penampilan, nak ka ma bana? Iya, ini Bang, mau, rencana mau pergi. Ada launching cabang toko emas baru. Nah, itulah. Mau pergi sekarang ini rencananya. Jadi, apo masalahnyo? Biaso jo oto pai mah. Itulah, Bang, mobil tu nggak tahu apanya yang rusak. Dari tadi dicoba-coba nggak mau hidup-hidup. Padahal udah seminggu lapan kali dibetulin. Jam bara acara launchingnya tu? Acara jam 10. Ni lah 15 minit lai lah jam 10 ko ah. Talambek lo. Jadi, bah, namuah abang antaan. Abang maojek kini karajo, Nur? Iya, abang maojek ya? Daripado talambek, bialah abang antaan. Boleh? Laki awak mah. Kama e tu? Kayaknyo si Nur ni yang bawa e. Manganyo paluak-paluak laki den tu. Awas beko kalau pulang yo. Tengoklah, nyo keceknyo maojek, tapi nyo bapaluak-paluak jo urang. Tengoklah yo, den rame-rame beko. Caliaklah. Den rame-rame. Hah? Ko inyo urang inyo? Yang datang inyo, tengoklah. Astagfirullahaladzim. Anu, manga kau jo laki den patang? Eh, kenapa? Gak ada ngapa-ngapain kok. Manga lo ang bagoncang-goncang jo laki den? Kemarin itu aku buru-buru, diburu waktu, lewatlah lakimu. Tu dia yang datang nawarin aku ojek tu, aku naik lagi. Emangnya apa masalah sama kamu? Sabanyak itu tukang ojek, baa kok laki den yang kau pilih? Hei Leni, biar tahu kamu ya, aku tuh kemarin terpaksa naik ojek itu. Mobil aku nih rusak ha. Itu pun aku naik ojek, luntur makeup aku sampai di acara itu. Biar tahu, Leni. Oh, jadi kau urang kayo yo? Manga kau naik ojek? Bapangku-pangku jo laki urang? Bapagik-pagik lo lai, wan cibi-cibian den, wan bitu-bitu lo lah. Kan mangek-angek ang namonyo kan? Mana ada bapaguik sama laki si Leni? Biasa aja kok itu orang naik ojek beboncengan. Macam ndak nampak di mato den sadang manyapu lo di lua tu. Ndak lo mangaku bagai. Lah nampak di mato, ndak lo mangaku. Oh, itu yang menaikkan tangan di pundak laki si Leni yang gini nih. Itu tuh kan aku takut jatuh. Terus, kalau kamu mau tahu kenapa tanganku begini, itu tandanya awak babesti tu, Len. Jangan salah anggapan. Bukan manaikkan angin si Leni doh. Lagian, awak tu biasa kemana-mana tu pakai oto. Gamang awak tu kalau naik Honda, makanya bapegang di laki si Leni tu bahunya. Banyak kali alasan kau ya. Sekali lagi kau begoncengan sama suamiku. Eh, hai, kurung aja lah laki kau tu, Len, dalam rumah, biar nggak disentuh-sentuh orang. Bye. Eh, panek ya ngojek seharian. Latiah badan. Minum teh dulu nampak. Len, dah pulang ah. Buek teh ciek lah. Angek ari. Nah, minumlah. Manga ko? Tantu urang panek-panek ngojek saharian. Malatak aia minum ndak apo, ndak elok-elok doh. Baa kok angek sado ko? Oh, dah, jan bapura-pura lo lai. Pura-pura apo mukasuik Leni ko? Kamari dah madok muko tu ka ko ngecek. Sia padusi nan Uda gonceng kapatang, bapagi-pagi Uda? Lai tahu si Leni, nan namonyo tukang ojek tu, bia laki-laki, bia padusi ka dibaok yo. Yang penting inyo manumpang jo ojek ambo, nyo bayia ongkohnyo. Apo masalah samo si Leni? Tantu yo ado masalah di den. Padusi nan Uda gonceng-gonceng bapagi-pagi lo lai. Mano ado panumpang padusi nan bapagi-pagi jo ambo? Itu parasaan Leni sajo tu nyo. Nampak di mato den, den sadang manyapu di siko atau Uda bagonceng-gonceng jo si Nur. Bapagi-pagi lo lai. Ndak amuah mangaku Uda doh yo. Apo nan nampak samo Leni kapatang? Manga si Nur tu jo ambo? Bapagi-pagi takah iko indak yo mangaku Uda dah. Yo dak pandai awak mangecek jo Uda doh dah. Maikoan tangan inyo ka pundak ambo ko, ka bahu. Tu Leni sabuik tu paguik-paguik. Ma pikiran Leni tu. Lah jaleh wakatu tu jalan buruak. Inyo dek takuik jatuah, makonyo basanda ka pungguang ambo, si Nur tu. Bukan bapaguik-paguik. Pokok den ndak tarimo doh. Laki den nan pabuek takah itu. Lah den datangin si Nur tu tadi, tahu ndak? Manga lo Leni datangin ka si Nur? Inyo ndak ado salah ka itu doh. Inyo tu panumpang statusnyo ambo tu, waktu tu manumpang jo ambo. Onde Da, lah tatangkok basah Uda ndak yo, Uda mangaku le Da. Ayo ndak ngarati den si Leni ko doh. Kamari bedo. Patang den lah bakarajo jadi security. Ndak lo buliah doh. Nan ndak pulang-pulang lah malam. Masuak sip lah alasannyo. Manggaleh den kapatang. Ah, suruah lah baranti. Namo urang manggaleh sabulan duo bulan tu ndak ado dapek labo deh. Namonyo baru mamulai mah, kok ndak lah suruah baranti. Patang tu lah bakarajo den jadi tukang cat batu es. Ndak lo buliah doh. Nan kecek lo den gilo bagai. Mano ado batu es dari cat-cat. Kini lah namuah den maojek. Ha, macam itu pulo si Leni. Nan cemburu buto ndak tantu arah tu. Ayo kamari bedo Leni ko mah. Ha, kini tasarah Leni salah. Honda tu liak.